Kopi chehoi lang. Neli kai along ke private ta padun thekthelo. La govt school chotodun lo ke thek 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 ke Arnam si chinilo. Arnam aphansi cholangdinglo neli abang ke. Sita kethek le ave le pute, non ateng pu, athek ke, Karbi Anglong ke, Nagaland nangpet chet chet, Kaziranga nangkon chet, Karbi Anglong solar project nangbi het het. Ihi nangkon chet, ihi ave chet, mo padu chekom het het lote kesungji ke ili le pu mala don atum. Ih, kali. Chorolo, nangli nangkarju apot lake. Lason akesung amat le kali seta anuttin ta, eso school alam aputhak kesung boi ke dokoklo. Lake Beti Bachao Beti Padhao pu alam a slogan along pen langdam pulo tangte dak Karbi Anglong non ke private school aphansi pahit ronglo nangke. Kopi apotsi labangso pahit nangkoklo ba pa-famous nangkoklo. Govt school along kapai-strict thu abangke osomar theng longle chok longle. Lasi akaprek kaprek ke pai-strict bom ta kethan abangke pai-strict the non lang govt school along abangke. Laso apotlo osomar kethek abang avedetlo. Anke kethan abang pai-strict thepo, oso thekthepo aphi ke laso oso ke aning chethe ronglo. Laphan jo kailo. Nephan ke jong he ne porhithe seta kepapass nangpapass vekleji ke pu. Non loma amonit atum ke, non loma kacharli atum ke lasi aning chethe ronglo. Lata kalanglo. Ako isi abangke la arleng kethe atum an asomar ke govt a school kepadunde, government a school kepadunde latum ke. Latum ke bang private ador keso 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 si bang padunlo. Komatme MP, MLA, CM, EM lapen komatme amojadar, komatme ha lapu lapu arong gaonbura kethe kere atum asomar si nang govt school pajeng dun toi pu he. Pajeng dunde latum ke. Latum ke bang private school ekdom dak strict pik, hadak kethan mepik, hadak master thekpikpik bang chini mati hadak chitoi dun-etlo. Akeduk atum ke la, keduk a-school la ador kekom school si padunlo, thekji aphan ke vangvelo lake, thekthe bompo. Lapusi hala kethek kere atum ta la govt school aphan abangke pai-strict ingtungtelo. Hala bang private alongsi bang chitoi, nesopo ke hadak avedet ke, nesopi ke hadak avedet ke pu bang aning chethe dokok. Lahai abimar ta kalanglo don atum. Lapusi halabangso a-oso kopi apotsi amethang apran kecharmutdetlo. Alangli non labangso Beti Bachao Beti Padhao pu labangso slogan aputhak abangke osomar aphan thek longle chok longle. Ne bang master jongsi ketheng kechok pulo tangte alangliphan case ta pi-un pu alam ta nangklanglelo ke, amatsi theng hai he chok hai lo. Osomar bang nahok binlo. Anke bang kecho ason ason kecho, school ahem along ta bang sikhor kecho bang dolo, biri kemong bang dolo, kanja kemong bang dolo. Kechelanglo dak ahot pe ahot bang ke teacher ta pupe ta un-edet ke pupo. Alam apower abang kavedet. Lahelo lasi itum Karbi Anglong a Karbi arat mate itum tribal arat atum osomar atum ke nahok bom adim ke lalo. Mame abang ke pilama oso along patheri, methan adim ke mepekri. Pektangdet aphi pong ke aphi ke along methetanglo. Hala methan adim ke mesi kepangnitang penak apot abang adim ke meri bompo. Jo. Lasi ning duk alam, jasemet abang ke, non halabangso oso alang pirthe pen che-obup ke ning dukpik alamlo. Ta ning dukpik ke, a-oso aphan ta jongdam ra ta mo avedetlo. Alangli ta lake komat anghong ketho atovar kipi nangnaklo jo. Lasi, lapusonsi, jongsi na govt school ta nangmesensi pulo tangte, isi ke kahenoiji angthek si vang-ik bompo. Kethekji aphan abang ke ave, kethekji abang aber bi bompo. Neli matha dam ateng ke lahenlo don atum. Lasi jasemet abang ke langdam pote la ta ang. Ahok, la school pupun athu abang ke neli ke pudaklo. La govt school along abang ke. master atum aphan meeting nangkepa-ong kethan apor nangkepakom. Jongsi master atum aphan ta sorsa ra ta heno. Ta adhek amaster atum ke vangpo, class aphan la-an strict re. Oso osomar aphan aning kosonsi labangso kitap apajoilutji ma kepathekji ma pu halatum MA poisa chot adhek atum abangke. Lata neli ke master atum aphan tame chosorsar dun ingtungte ta sorsar nangkok. Athe aning vang ta, neli somar mar atum ke school padun pulo mati di. Lo soni soni school padunlo latum aphan. La-an pen angbong akethek a-degree abang langdampo thangta avedet titi ke ante. Inut oso abang thekthe chot le pute la kaning lura tahai lo. Ta la-an osomar ta thekthepin pulote master aphan ta pu meme lo. Neli pudamji abangke. Lasi master atum kethan apangkret ave ma. Ahok alam abangke arju meme lo. Anuttin osomar ta la non, govt school a-osomar atum si nang English kethengkring ta ave. English alam le ingki ta, English pen ta nangthak thekthe. Assamese le ingki ta, non Assamese ke chinivek nangpo, ningje thekvek nangpo, Assamese alam ta chinine. Pudamte atum school dun ale ke kodak si kedolang. A-class arjulo le pute ne matric pass etlo. Ne non class 8 porhi bomlo. Ne non class 7 porhi bomlo. Pupo, school kedunde pin abang alon rek ta avedet titi osomar ta do. Lam mithe ningje thu thekthe abang ta do. Amen kachitok anta banan banan le kachitok abang ta do. Pulotangte, la-an osomar angbong pen, piloma, da school hup along osomar angbong pen inut pen banghini apar lason kaningje thek abang ave. Pulotangte, komatlo adai ke ante. Master atum aphan ta pu meme le. Master atum ta kopine kethan apangkret avelo pu ke chinidaklo le dak ke. Chinidaklo lake ahok alam lo don atum. Apotsi lake itum isomar mar aphan ta chelangdun nangji. Rong aso le ma ho pu ama la rong aso pulo ke. Itum ke pusi rong aso verpo. Bang nangchithur areran avelo, bang nangvungpon areran avelo, bang kevung aling thokdun toi, bang nang kethan aling kroidun bom pulotangte, kethekthe kepaphiji ke Karbi akhei lo, itum, rong aso atum le rong aso atum lo. Neli ke ahok lo, nanglangselet nang, palangselet nang neli ke chenamlo. Dak aproshno masi long-etlo. La class 8 porhi-etlo, la nangdengledun ba matric ketokdunlo pule, English school pule, English ta ningje thekthe le pute koson chelang ma. Lapen a school langdam tame, heta inglong arlok, netum ye pu, arong a school ke, ave si ave don atum thek abang ave. Ahok alam lo lake, lasi neli nangtum tarlip lam ta kethek muchot kere muchot atum, lahai osomar atum le kethek kere ave le pute, longri longpat alam ta latum ardi pi thekthelo. Lasi lahaso, mo ta kethir klongji kethir thipji ta Karbi Anglong, Karbi akhei ta unnoti do nangji le pute kecharli abang paphrang pikpik ketik lang. Lasi pini, la-an aputhak alam pen, nangtum ta ingsi ri chabing on neli kaningje chokche det tahai. Seta chokchokche ta ning aklong alam ke neli ke bang aphan kelangdun pen, non ketarlip bom pen, neli nangchepaklanglo. Lasi neli lamthe ta la-an ington-ikkoklo. Kardom.